وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Tou grander pou Allah subhanahu wa ta'ala, nou avoy lape benediksion lor Muhammad Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir nou dan Koran, وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين, fer rapel, parski rapel li profit bann ki ena iman. Nou pe viv dan enn lepok kot lemateriel finn anvayir nou lavi. Tou kiksoz ki nou fer, mousalman, pa mousalman, malerezman relizie oubien pa relizie, nou ena, vedir si nou pa fer atansion, tou kiksoz ki nou fer, nou get so konsekans materiel. Ziska mem, kouma nou dir, frer an Islam e ser an Islam, gard bon relasion ar li, pa kone kan nou kapav bizin so servis. Gard bon relasion ar li, pa kone kan nou bizin so servis. Mo gagn som larzan anplis ki mo pa ti atann, otomatikman dan sa linstan la mem, pena kelke segonn apre, dan sa linstan la mem, ena enn proze materiel dan mo latet. Mo aste enn loto, mo aste enn portab, mo aste enn mont, mo aste sa. Oubien dan mo santi mwa malad, alor ki mo bizin fer? Premie kiksoz, mo santi mwa lasante pa bon, alor mo aste enn treadmill. Tou zafer, vedir ki nou asosie li, so benefis avek lemateriel. Mizilman bizin pa viv koumsa li. Mizilman, Allah subhanahu wa ta'ala dir, ولا تنس نصيبك من الدنيا. Nou mizilman, nou bizin pa oubliye ki nou lor dounia, nou bizin servi sa dounia la, nou bizin manze, bwar, nou bizin enn lakaz, nou bizin enn bon travay, nou bizin ena enn lavi desan. Wi, Allah subhanahu wa ta'ala finn otoriz nou sa. Me selman, dan tou nou reaksion, met spiritialite avan. Spiritialite pe disparet dan nou lavi. Ki vedir spiritialite? Alor, ki nou pe rod dir par spiritialite? Zordi, dimoun kone bizin ena sink namaz, bizin donn zakat, bizin gard roza Ramadan, bizin fer hajj, bizin swiv tawhid, bizin pa fer bida. Sa se bann kiksoz ki tre inportan dan larelizion, pou nou kone ki halal, ki haram, pou nou kone ki vedir tawhid, ki vedir shirk, pou nou kone ki vedir sunna, ki vedir bida. Tousala li inportan. Me tou sa kiksoz la, se pa sa lobzektif. Se pa mo disting ant tawhid ek shirk, se pa sa lobzektif. Distinksion ant sunna avek bida, se pa sa lobzektif. Distinksion ant halal ek haram, se pa sa lobzektif. Distinksion ant lobeisans e dezobeisans, se pa sa lobzektif. Lobzektif final, se kwa? Ki Allah kontan nou. Allah pa ankoler avek nou. E Allah li kontan nou, li donn nou jannat. E Allah li pa ankoler avek nou pou li pa met nou dan lanfer. Sa se lobzektif. Akoz sa ki mo pe aprann distinksion ant tawhid ek shirk pou pa al dan lanfer. Pou Allah pa pini mwa. Mo pe res dan lalimit, mo pe konn fer distinksion ant halal, sa halal, sa haram, pou ki mo pa gagn pese. Mo pe fer sink fwa salat pou Allah satisfe avek mwa. Alor donk, azordi, frer an Islam, ena bann vokabiler inn disparet, nou pa tande. Nou tann tawhid, nou tann shirk, nou tann halal, nou tann haram, nou tann bida, nou tann sunna. Me eski nou tann mo per ki pou ariv mwa dan kabar? Mo per, kan malakal mot pou tir mo lavi, kouma li pou tir mo lavi? Kouma mo pou mor? Eski mo pou resi lir kalma la ilaha illallah, Muhammad Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam avan mo lamor? Eski kan malakal mot pou vinn tir mo lavi, li pou dir mwa, "Akhriju anfusakum", sorti, kouma enn vilger kriminel, oubien li pou tir mo lavi avek maximum prekosion, Allah pou dir, "Pran prekosion avek li"? Kouma malakal mot pou tir mo lavi? Kan pe amenn mwa dan kabar, eski mo pou gagn lalimier dan kabar? Eski mo pou gagn freser depi paradi? Eski mo pou kapav reponn mo trwa kestion oubien kat kestion ki ena dan hadis? Man rabbuk? Kisannla to Rab? Sa dimoun ti vinn ver twa la, kisannla sa? Ki to din? Eski nou preokipe avek sa zordi? Eski nou koz sa dan nou lakaz? Eski nou koz sa kan nou pe diskite deor? Nou koz sa? Fer enn pari avek oumem. Al port zorey, pa espione, nek pas kot tou dimoun pe diskit din. Eski zot koz sa? Zot koz kouma zot pou mor? Zot koze kan kabar, kouma nou pou fer pou nou kapav reponn sa kat kestion? Le zour di Qiyama, eski mo pou leve aveg? Oubien mo pou leve, Allah subhanahu wa ta'ala pou donn mwa enn limier? Eski mo pou dan sa kategori de bann dimoun ki pou dir, "Rabbi lima hashartani a'ma"? O Allah, kifer to'nn resisit mwa aveg? Wa qad kuntu basira. Alor ki mwa, mo pa ti aveg kan mo ti lor later. Kifer to'nn fer mwa aveg, ya Rab? Eski nou pou parmi sa bann kategori dimoun? Oubien eski nou pou parmi sa bann kategori dimoun kot anz pou dir nou, "Irji'u wara'akum"? Retourn alaryer, pa rod lalimier avek bann krwayan. Oubien nou pou parmi sa bann krwayan ki yas'a nuruhum bayna aydihim, ki lalimier de so bann bon aksion pou vinn enn lekleraz pou zot, pou zot tras zot semin le zour di Qiyama. Kan nou pou leve zour Qiyama, frer an Islam, eski nou pou port bann sinbol de traizon oubien nou pou ena sinbol de iman? Parski ena dimoun, li pou kokin, kokin later so frer, li pou vini, later inn tourn dan so likou. Eski mo pe kalkile bien, tansion? Mo mama, mo papa inn fer partaz, inn donn mwa enn parti, inn donn li, eski mo'nn pran parti ki bizin oubien mo'nn pran plis? Parski mo frer la, li inpe bet. Eski mo'nn gagn 100 toaz, li gagn 100 toaz? Eski vreman mo'nn pran 100 toaz oubien mo'nn rant enn tigit parski li inpe demi fou li? Li pa pou konpran li. Eski, tansion demin, eski later pou antour mo likou? Parski Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, seli ki pran shibran, vedir enn pa later inzisteman, tuwwiqa lahu yawm al-qiyamah, ou kama qala alayhi salatu wassalam, Allah pou tourn sa later la dan so likou. Ki pou ariv mwa sa ler la? Eski bann dimoun pou vinn galoup deryer mwa? Yawma yafirru al-mar'u min akhih. Eski mo mama pou galoup deryer mwa zour Qiyama? Ki mo'nn fer lor later? Oubien ki mo pe fer avek mo mama, mo papa? Eski sa atitid ki mo pe azir avek mo mama, mo papa, eski sa pou kout mwa ser le zour di Qiyama? Oubien Allah subhanahu wa ta'ala pou onor mwa parski mo finn pran mo paran kont? Ki pou ariv mwa? Eski demin, mo madam pou galoup deryer mwa? Eski enn madam so misie pou galoup deryer li? Yawma yafirru al-mar'u min akhih. Le zour kot enn dimoun li pou trouv so frer, li pou sove. Kifer li pou sove kan li pou trouv so frer? Eski mo dan sa kategori dimoun la? Ki mo'nn abiz lor naivite mo frer, lor so lasante, lor so febles, lor so mank dintelizans, mo'nn kokin so drwa. Wa ummihi wa abih. Eski mo'nn mank respe mo mama, mo papa? Kan zot pou trouv mwa zour Qiyama, zot pou galoup deryer mwa pou pran mo bann amal. Wa sahibatihi wa banih. To epouz, eski mo epouz pou kontan kan pou trouv mwa, oubien li pou rod tir tou mo bann aksion pran pou li? Alor donk, ki pou ariv mwa sa zour la? Demin, kan Allah subhanahu wa ta'ala pou dir bann anz ale partaz liv, fa amma man utiya kitabahu bishimalih, eski Allah pou donn mwa mo liv deryer mo ledo, dan mo lame gos? Eski mo pou parmi sa bann dimoun ki Allah subhanahu wa ta'ala finn mansione dan soura Al-Haqqa, "Ya laytani lam uta kitabiya." Maler a mwa, kifer si mo ti kapav pa gagn sa liv. Me selman liv inn vinn dan lame gos deryer ledo. "Wa lam adri ma hisabiya." Mo pa kone ki pou ariv mwa aster. Alor donk, oubien mo pou parmi sa bann dimoun pou dir, "E, vini mo frer, get mo liv, lame drwat, get mo rezilta." Lakel? Eski nou koz sa bann kalite koze? Eski nou pe vinn devan Allah subhanahu wa ta'ala? Le zour ki nou pou debout devan Allah subhanahu wa ta'ala, yawma yaqumun nasu li rabbil alamin. Le zour kot dimoun pou bizin fer fas, debout devan Allah subhanahu wa ta'ala, wa tara kulla ummatin jathiya. Allah dir ou debout, tou inn tom azenou, parski ou tour aster. Kot lezot dimoun, al-ashhad, tou otour de ou. Tou otour pe ekout ou zizman, zizman piblik, zizman piblik le zour di Qiyama. Tou azenou avek traka, inn tom azenou, tou dimoun san exsepsion. Ou Allah apel ou, debout, koze. ariv mwa dan sa ler la. Eski ou pou kontan ki ou madam tann ki ou'nn fer, ou papa, ou mama, ou frer, ou fami, lasosiete? Kouma ou resanti ou dan sa la? Ki ou pou fer, kot pou galoupe? ويقول الإنسان يومئذ أين المفر؟ Kot ou pou galoupe? Zordi ou kapav kasiet avek dimoun. Zordi ou'nn fer enn krim, ou kapav disparet. Kapav kit pei ale, ou'nn fer enn ofans. Kan dimoun bliye ou apre 20, 25 an, ou vini, tou dimoun ki ti konn ou fini mor. Ou sove. Ou sanz ou idantite. Kouma sertin pei, sanz ou gagn nouvo paspor, ou gagn nouvo kart idantite, pa kone ki betiz ou'nn fer. Dimoun nepli rekonet ou, al dan pei. Ou kapav kasiet avek dimoun pou bann kiksoz ki'nn fer, bon pa bon tou. Me kot pou galoupe zour qiyama? أين المفر؟ Kot pou galoupe? Exsepte ou pou galoupe, tourn an ron, vinn devan Allah subhanahu wa ta'ala. Eski Allah subhanahu wa ta'ala pou fer raham lor mwa? Eski Allah subhanahu wa ta'ala pou pardonn mwa? Eski ki pena dout sa, mo kont, me mo merit pinision, mwa? Kan mo fer mo kont, mem la, li pa pe tally, li pa pe aziste, pa total la pa bon. Tou kout mo pe refer mem kont la, refer mem kont la, me kont la pa pe tourn bien, me pe al dan lanfer. Eski Allah pou fer raham lor mwa? Eski Allah pou pardonn mwa? Parski nou tou la, nou merit lanfer, zot kone, non? Nou tou kone nou merit lanfer, non? Seli ki pa kone, kone nou tou merit lanfer. Exsepte si nou pou al dan Jannat, parski Allah inn fer pitie lor nou. Si nou tou la nou merit lanfer, eski Allah pou fer pitie pou nou al dan Jannat? Nou poz nou sa kestion la. Oubien Allah subhanahu wa ta'ala pou dir, kan Allah pe dir, "Inna kana li qarin." Dan soura Safat, mo ti ena enn kamarad pros, nou al gete kot li ete, li dan lanfer. Tansion, sa ki pe koze la pa ou sa, sa ki dan lanfer la ki ou sa. Tansion ki dan soura Al-A'raf, kot Allah subhanahu wa ta'ala pe dir bann abitan lanfer pou dir, "Afidu alayna min al-ma, aw mimma razaqakumullah." Donn nou enn tigit bwar depi dan paradi oubien enn tigit nouritir. Qala inna Allaha harramahuma ala al-kafirin. Bann abitan Jannat pou koz avek sa bann dimoun dan lanfer, Allah inn fer sa defann pou bann abitan lanfer. Tansion, pa ou ki pe koze la. Sa ki pe demande la ki ou. Ou'nn asize, ou'nn reflesi lor la? Ou'nn reflesi ou sitiasion kot ou pou ale, frer? Sa apel spiritialite. Sa apel spiritialite. Sa se lobzektif ki nou pe prepar nou, swa pou al dan lanfer, swa pou al dan Jannat. Nou pe prepar nou pou protez nou, evantielman ki nou pa al dan lanfer. Nou pe prepar nou pou evantielman nou gagn Allah so pitie pou li met nou dan Jannat. Eski nou ankor pe koz sa kalite langaz? Eski dan lavi, dan larealite, pa selman langaz, nou pe fer sa bann aksion ki vreman pe ranforsi nou spiritielman? Diskit larelizion pa lobzektif spiritiel sa. Sa se enn mwayin pou al ver lobzektif spiritiel. Dan lapratik, spiritialite se kwa? Spiritialite, enn dimoun li ena atas li avek Koran. Lematin ziska swar, li dan zikrullah. Li pe lir Koran, fajar, tanto, avan al dormi. Li dan zikrullah, so lalang. Pli boukou letan, li pe pas dan zikrullah. Sa se spiritialite. Spiritialite, parey kouma Allah pe dir, "Kanu qalilan min al-layli ma yahja'un, wa bil ashari hum yastaghfirun." Leswar, zot dan ibadat Allah. E avan fajar, zot pe lev lame, zot pe kriye Allah. Sa se spiritialite. Spiritialite, kan li gagn so larzan, avan ki li pans laptop, portab, kanpman, restoran, kouma li gagn so larzan, sadaka. Sa se spiritialite. Spiritialite, kan trouv li, li pe medite. Afala yatadabbaruna al-Qur'an. Eski zot pa asize, reflesi, kontanple sa ki Allah finn dir? Li pe asize, li pe medite. Medite, se nou kiltir sa. Asize, reflesi. Rabbana ma khalaqta hadha batilan. O Allah, to pa'nn kre tousala pou nanye. Mo pa'nn exis pou nanye. Hal ata ala al-insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Insan pa ti exis, Allah inn donn li lexistans. Faja'ala lakumu as-sam'a wal absara wal af'ida. Finn donn li loui, finn donn li lavi, finn donn li enn leker. Kifer? La'allahum yashkurun. afin ki li vinn rekonesan vizavi so Kreater. Sa se spiritialite. Reflesi kifer nou lor later. Reflesi kifer Allah inn donn nou lexistans. E reflesi ki Allah pe atann avek nou lor later. E reflesi ki nou sitiasion dan lodela. Sa se spiritialite. Eski nou koumsa? Eski nou pe gagn letan dan enn zour pou fer enn parti ladan, enn ti refleksion, enn ti dua, ferm lizie, panse zour axirat ki pou arive, zwe sa dan nou lespri, sa se enn amanat e se enn prev kont nou sa. Sa brain la, li kapav fer bann similasion ki computer pa kapav fer sa. Eski nou ferm nou lizie, nou vizionn Qiyama? Eski nou vizionn sa liv la dan nou lame gos? Eski nou vizionn pe pran nou, pe amenn nou dan lanfer? Eski nou vizionn Allah pe ankoler avek nou? Eski nou vizionn Malakal Mawt pe ouver kabar pou vinn ver nou? Munkar Nakir pe ouver kabar pou vinn ver nou, pou poz nou kestion? Alor donk, frer an Islam e ser an Islam, inn ariv ler pou nou pran enn parti nou letan, nou reedik noumem, nou refer nou prop ledikasion, nou reform noumem, formasion spiritiel. Ena formasion akademik. Lislam, halal, haram, sa se akademik sa. Sa se laspe teknik de Lislam. Laspe spiritiel, sa ki nou finn mansione la. Alor donk, frer e ser an Islam, pena pou al poz kestion, nou'nn fer. Omwin nou'nn fer sakenn dan so nivo. Swa ou'nn tom apik nivo 0, swa ou'nn degringole kelkepar. Me inn ariv ler, avan ki lamor vinn zwenn nou, frer an Islam, nou pans sa verse Koran avek parol Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Ki verse Koran? Dan soura Al-Hashr, "Ya ayyuhalladhina amanu", o bann dimoun ki ena iman, "ittaqullah", evit pinision Allah, par obeir Allah, par res lwin dezobeisans Allah, "wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad", e ki sakenn gete ki li'nn prepare pou demin. Ki ou'nn prepare pou demin? Pa laspe akademik, pa laspe teknik, pa mo ti kone sa halal, sa haram. Iblis osi kone halal, haram. Iblis osi kone sa shirk, sa tawhid. Iblis konn sa plis ki ou tou li. Parski li finn viv dan lepok Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, Iblis. Li finn viv dan lepok bann le kat imam, li konn sa plis ki ou li. Me ki ou'nn prepare pou demin? Ki ou'nn prepare pou ou pa al dan lanfer? Ki ou'nn prepare pou Allah fer pitie lor ou? "Wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad." Ki sakenn de nou gete ki li finn prepare pou demin. Parey kouma Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, enn dimoun pe poz kestion mem, poz kestion, poz kestion. Alor lerla, dernie ler, "Akhbirni anis sa'a." Dir mwa kan Qiyamat. Qiyamat. Sa se konesans. Sa se laspe teknik, mo anvi konn sa. Ki gagn drwa sa? Pa gagn drwa sa. Ki obligasion? Ki sa? Ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finalman finn reponn li? "Madha a'dadta laha?" Ki to'nn prepare pou sa? Ki to'nn prepare pou apre to lamor? Ki to'nn prepare? Alor donk, frer e ser an Islam, li inportan ki omwin enn parti nou lavi, nou ena enn parti lavi, nou ena travay. Sa se enn parti dan nou lavi neseser, obligatwar. Nou bizin travay pou swagn noumem, pou swagn nou fami, pou viv enn lavi korek, pou nou pa depann lor dimoun. Nou bizin travay. Nou ena enn moman repo. Nou ena enn moman ki nou bizin dormi pou nou kapav, vedir, revinn, nou lekor, refortifie nou lekor pou nou kapav travay. Nou ena enn moman ki nou fer ibadat Allah subhanahu wa ta'ala. Nou ena enn moman pou nou desarz nou bann responsabilite. Asize enn moman pou prepar ou sikolozikman, spiritielman, pou ki demin, demin la, kan sa, se le moman ki sa segonn ki pe vini la, sa apel sa demin. Sa segonn ki pe swiv apre sa parol la, apel sa demin. Alor donk, ki kan demin pe vini, demin ou'nn met sa dan ou lavantaz. Savedir bizin asize, reflesi. Parski sa formasion spiritiel la, samem ki amelior nou ibadat. Dimoun poz kestion, kouma nou bizin fer pou amelior nou ibadat? Alor, fodre ki nou finn trouve ke, kouma Ibn Umar radiyallahu anhu dir koumsa, kan to pe fer salat, salli salata muwaddi'in. Kan to pe fer salat, to pe deboute, fer resanti ki se to dernie namaz, kouma to fini fer salam aleykoum, to pou mor la. Se sa ki apel spiritialite. Se sa ki apel preparasion, ki la ou salat pa pou parey. Dernie faver ki Allah pe fer lor ou, se dernie namaz. Alor donk, nou bizin prepar nou spiritielman pou ki demin nou met tou lasans de nou kote, Allah subhanahu wa ta'ala, li pou fer faver lor nou par laswit, inshallah, me nou, nou pa kapav, vedir, priv nou de sa spiritialite. Nou pou vinn parey kouma enn lekor ki pena rouh. Enn dimoun ki pena spiritialite, so lislam se formalite. Enn dimoun ki pena spiritialite, islam formalite. Ou trouv li kapav, dan so laparans, 100% dapre sunna, pena enn bagas. Kone kann, nou konn lexanp morisien, kann pasti la, parey vinn bagas, pena zi. Ou trouv ena dimoun koumsa, ou trouv li tou depi lao ziska anba dapre sunna net. Sa pena zi ar li. Pena spiritialite. Ni dan so parol, ni dan so konportman, ni dan so leker, ni dan so santiman, ni dan so pitie, ni dan so konpasion, ni dan so lamour, dan so lafeksion, pena nanye. Me selman ena zis sa karkas. Alor, fodre pa nou vinn dan sa kategori la, frer an islam. Fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou loportinite, parski sa se faver Allah sa. Si enn dimoun, li'nn resi, sa inn desann dan so leker, li fer zefor, ki Allah subhanahu wa ta'ala inn fer li fer sa vinn so priorite. So priorite se kwa? Ki mo pou fer si mo mor la? Sa so priorite. Lerla li pou galoup, li pou get so larzan. Kouma mo bizin fer avek sa larzan la pou mo demin pa gagn problem? Li pou get so konesans. Ki mo bizin fer ek sa konesans la pou mo profit mwa? Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala. Alor, get bann dimoun, kunu rabbaniyin. Allah subhanahu wa ta'ala dir dan Koran, se sa bann oulama rabbaniyoun. Se kwa enn alim rabbani? Rabbani vedir enn savan ki li, li for spiritielman. Savedir ena plizier kalite savan. Ena savan khain, savan ki tret. Nou ena savan ki li, li spesialis dan zis, vedir halal, haram, sunna, bida. Ena rabbaniyoun, vedir ki li, kan ou koste ar li, ou pans axirat. Kan ou koste ar li, kan ou viv avek li, ou anvi gagn paradi, ou anvi fer ibadat Allah, ou anvi fer zikrullah, ou anvi koumans lir Koran. Parski Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pa dir, kan nou pans, kan enn vre krwayan, kan ou get so figir, ou pans Allah subhanahu wa ta'ala. Alor donk, Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala, bann oulama rabbaniyoun, kouma Allah pe dir, kunu rabbaniyoun, vinn bann dimoun spiritiel. Kunu rabbaniyoun bima tuallimuna al-kitaba wa bima kuntum tadrusun. Lobzektif avek lakonesans, se ke nou atenn laspiritialite. Si enn dimoun li pe aprann oubien li pe anmagazinn lakonesans san sa lobzektif la, alor li pena diferans ant li avek Seytan. Parski lobzektif avek lakonesans, se ki ou kourbe vizavi Allah, ou gagn lafreyer Allah. Innama yakhsha Allaha min ibadihi al-ulama. Vreman, enn savan ki rabbani, ki ena spiritialite dan li, li ena lafreyer pou Allah. Dan so parol, dan so aksion, dan so konportman, ki li pa parfe li. Kan li fer erer, e sa enn kiksoz ki nou bizin adrese, frer an islam, pa atann de personn ki zot vinn kouma profet. Pena profet. Lamwatie profet pena. Enn lapousier profet pena. Savedir pa expect odesi ki nou tou insan. Nou tou insan. Fer erer. Imam, ou'nn fer enn erer parey. Wi, mo pa zistifie mo erer. Me selman konpran mwa, mo res insan kouma twa. Nou bizin ede. Wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Ou bizin ed mwa kan ou trouv mo'nn fer erer, rapel mwa a lord. Wi, me selman kan ou pe rapel mwa a lord, ena pitie, ki twa osi to enn insan, mwa osi mo enn insan. Se sa ki amenn, vedir, progre ant dimoun, ki nou konverz ver spiritialite. Imam Shafi'i rahimahullah wa ta'ala ki dir, li dir, zame mo'nn aprann konesans pou dimoun, zame mo'nn gagn traka dimoun mwa, mo'nn aprann pou mwa. Imam Shafi'i rahimahullah ta'ala. Li'nn aprann pou li sov so lapo kont pinision lanfer. Li pa gagn traka dimoun li. Me sa sete segonder. Sa se inplikasion lakonesans. Dimoun inn benefisie ar li, li pa'nn aprann pou dimoun li. Mo'nn aprann, kan mo'nn al fer letid, mo'nn al fer letid pou sov mo lapo, pa pou vinn ansegn dimoun. Me selman, lakonesans inn distribie. Sa se al-ulama ar-rabbaniyoun. Ki nou pans Allah, nou ansegn dimoun pou pans Allah, nou ansegn dimoun pou rapros avek Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, inplimant laspiritialite dan nou lavi, frer an islam, dan tou ti detay. Premie kiksoz, pans kouma pou fer Allah plezir. Si ou'nn resi ariv sa nivo la, alor ou an bon, on va dir, dan le drwa semin, ou an bonn vwa. Si, kouma larzan vini, ou pans axirat. Kouma enn letan lib vini, ou pans pou fer de rakat nafil. Kouma tel zafer vini, ou pans pou fer kiksoz pou fer Allah plezir avan. ولا تنس نصيبك من الدنيا. Pa anpes ou. Apre, ou pans loto, ou pans mont enn lasam ankor, ou aste enn laptop ki fek sorti, Mac, sipa ki zafer. Apre, ou pans tousala halal. Tan ki ou pa pe kokin, tan ki ou pa pe exploit dimoun, halal, pena okenn problem. Me met ou priorite devan Allah, ou ena pou ale, ou bizin prepar ou aster la. Fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou tawfiq. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Frer an Islam e ser an Islam, inn ariv ler pou nou revwar nou bann relasion, nou bann drwa. Nou bizin pa mal azir anver Allah an premie. Pa mal azir anver Allah subhanahu wa ta'ala. Nou bizin azir bien avek Allah subhanahu wa ta'ala. Ki apel mal azir anver Allah subhanahu wa ta'ala? Savedir nou dezobeir li, alor ki nou bizin donn li lobeisans. Parski Allah azir bien anver nou. Kifer nou mal azir? Kan enn dimoun azir bien anver nou, nou mal azir, kouma apel sa? Inzistis. Me Allah subhanahu wa ta'ala, le Kreater, azir bien anver nou, kouma nou bizin azir? Nou bizin azir bien. Azir bien, obeir. Obeir Allah subhanahu wa ta'ala. Azir bien, mal azir anver Allah, ignor Allah e souzestim Allah. وما قدروا الله حق قدره. Dimoun souzestim Allah. Fodre pa nou souzestim Allah. Konn Allah so grander. Konn Allah so linisite. Konn Allah so perfeksion. Konn Allah so bann atribi. Rekonet Allah subhanahu wa ta'ala. Sa, enn dimoun ki konn azir avek Allah subhanahu wa ta'ala. Obeir Allah subhanahu wa ta'ala, rekonet so grander, soumet a Allah subhanahu wa ta'ala, sa se enn dimoun ki konn azir, e lekontrer, se enn dimoun ki mal azir anver Allah subhanahu wa ta'ala. Konn azir avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, pa mal azir avek li. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, pandan 23 an, inn sakrifie li. Li ti kapav vinn lerwa, le Tout-Puissant, li, Allah inn donn li sa. Allah inn donn li, inn dir li, demande ki to le. Li pa'nn anvi. Kifer pa'nn anvi? Akoz li pa ti anvi? Akoz nou, li pa'nn anvi. Li pa'nn anvi vinn lerwa, le Tout-Puissant. Li pa'nn anvi vinn lom le pli ris. Li pa'nn anvi vinn nanye. Li ti kapav gagn tou madam ki li anvi. Halal. Allah ti pou fer lalwa pou li. Li ti kapav gagn tou lotorite. Allah ti pou donn li. Tou kalite lor, sato, Allah ti pou donn li. Me non. Li dir, non, be mwa, mo bizin vinn enn lexanp. Li sakrifie li, li sakrifie li. Li sakrifie so zenes, li sakrifie so lavi, li sakrifie li antan ki enn epou, li sakrifie li antan ki enn dada, enn nana. Li sakrifie li dan tou so letan lib. Li sakrifie so madam ansam ar li, avek konsantman de so madam. Pou ki zafer? Pou ki zordi ou pran li, ou met li dan enn kwin? Mal azir avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, se kwa? Se ki ou pa pran kont so lansegnman, ou pa pran kont ki li finn dir ou fer, ou fer lekontrer, ou fer dapre ou lespri, ou dezobeir li, sa se mal azir. Se pa zis deklarasion damour. Se pa deklarasion damour ki konte kot Allah subhanahu wa ta'ala. Se prev dan lapratik. Eski vreman ou konn azir avek Allah ek so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam? Bizin, dan lapratik ki get sa. Pa zis parol. يا أيها الذين آمنوا لا يحزنك الذين يسارعون في الكفر من الذين قالوا آمنا بأفواههم ولم تؤمن قلوبهم. Parol pa port gran soz devan Allah. O Rasoul, لا يحزنك الذين يسارعون في الكفر. Napa sagrinn twa par bann dimoun, par zot aksion, zot pe rebele. من الذين قالوا آمنا بأفواههم. Bann ki dan zot labous, zot pe tir gro gro parol, nou krwayan nou. Nou kontan Allah, nou kontan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, nou tawhid nou, nou ashik nou. Me selman aksion kouf. Pa sagrinn twa par zot. Sa apel sa mal azir vizavi Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Konn azir vizavi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, respe so lansegnman, pa invante, pa servi ou lespri, pa fer li vinn koumsi pou nanye li finn vinn lor later. Non. Azir bien avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Sak kategori dimoun ena zot hak, azir bien ek ou paran. Konn zot limit, konn zot kadar, konn ou limit vizavi ou paran. Azir bien avek ou bann frer, ser disan. Azir bien avek ou paran, avek ou fami. Azir bien avek ou vwazin, vwazinn. Gagn benediksion paran, gagn benediksion mizilman. Kan fer erer, rekonsilie o pli vit, parski nou tou fer erer. Azir bien avek non-mizilman. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, azir bien ar lisien. Ya Rasoulullah, donn lisien bwar, gagn sawab. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir, "Wa fi kulli kabidin ratbin sadaqa." Tou kreatir vivan, enn pork, to donn li delo, to gagn sawab. Enn pork. Allah subhanahu wa ta'ala so larelizion parfe. Konn azir lor later Allah subhanahu wa ta'ala. Me lobzektif se kwa? Kan mo pe fer ninport ki zafer, ya Allah, kontan mwa. Ya Allah, rekonpans mwa. Ya Allah, protez mwa kont lanfer. Ya Allah, protez mwa kont to koler. Alor donk, sa se spiritialite ki nou manke, oubien ki nou alatrenn, oubien ki aster nou pe tann sa, nou desoule ase, wi, vre, aster nou pe konpran. Mieux vaut tard que jamais, frères en islam. Allah subhanahu wa ta'ala, alor pou ziz nou tou, se enn rapel pou nou tou, ki nou retourn ver lobeisans Allah, nou pratike, malgre nou mankman, malgre nou defo, malgre nou pese, napa servi sa kom enn argiman, ki mwa, mwa mem zougader, mwa pa pou kapav. Non. Ena enn lalwa dan Lislam, kot Allah subhanahu wa ta'ala dir dan Koran, "Innal hasanat yudhhibna as-sayyi'at." Bann bon aksion, zot refas bann move. Kan to dan move sime, to dan zina, to dan gambling, to dan haram, fer bon. Inshallah, Allah subhanahu wa ta'ala, atraver sa bon la, pou beni twa ki sa pou fer lefe lor sa bann negatif la, negatif la pou ale. Fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou iman, wa salli Allahumma ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.